chakachate hu esoko ya ne wambembe achucha ne gepo hu ne kase ate hu ma chwacha ke ma chwedra soso ke wambri ne revinga trakada picho ate hu abapo be nge yangane wo chwedra soso hu ebo ake po ndi ate hu li ema ebo ake ve picho achikete hu ayibe ayase kase mbronga kese po bie apohe ma cha mbronga wo picho nkapro hu picho nkapro hu chakamo ebo nkapro hu mbochu ya ma vege ngebo mbochu ya mbia akpachu ojo ya le achachambu ya mbia nu so voso mbochu so iveke biembri li picho achike hu ma chambochu trakada mange picho ati hu ma babo trakada mbochu ma chambochu ya wonyike mbochu opio ya to bie ge hu mbochu ne wo wa mbri nkale nyanga ne bie aju trakada mbochu hu li picho achike tra hu achu be miange cha hu chake mbia miange mbochu ya to bie mbri vumochiai ya zawo akpachule manga ya to wa be ezahu ya to le zo akpe amo vumochage ya mbianga jo ngehu ya to bie ya ngopwa hembri asenge zoi jenye ipo chido he wo bie shambri piati hu mbochu ya yo bie mbri mbochu ya nete bawa wo bie mbri ya mbia he bie mbri mbochu ya mbia he sote bawa li achu Adam bombo if mbochu ya mbia nguno enka pro bombo nguva enka pro ebebole Adam bombo if ya ngabo ngire ke vekete bie mbia he mbri mbochu ya mbia gufazo leboge ishi nyihu gufalo hu mbochu ya sefo wobo ya cha wobo boya maje mbochu ya ngabo pio keji vate mbri ama kanu gufa he baletonzo ngru aprishebo ibere sata hu ya bebunu gufai chikpakete obo Adam bombo if ke ngobo bie mbochu nge boya jivroto bo bokate hu boya ngadaju mbochu yi bonyimbezo woge mbochu ya kaju Adam bombo if nyuhu abwa gufai chake bolo hu wa mbri ngada iju mbochu yi bocho fogbai dribo woge nge drubu nyi po boda bedri wo fi kege li picho ama chuo huma achu ken wo ebe sewati hepia ya ma je Adam bombo if drabo ya male ken wo ebe ya to asoso wo mbochu behun ken ya to temu nge ken ya mbu ebe apishe bawa kege mbochu ya nga vedri wo ken kechobu akuku etohu ebo wai to drobia bebe hu mbochu yi fieshe mbochu kale mazo wa behun drobia bebe ni mbia fiete ni wo ge li koro Noa ji ngongomo ya kajugbai Adam bombo if
ya magbao edeje fabe. Wa alohem bri ya ito drobie abebe. Bo ya idho mbochumu. Drobie abebe ya bekapewa. Nge mbochu ya ngibe miange udho. Nguru ya mamo ndo aya neo mbochu. Aya yi dhole mbochu. Drege ya male Noa. Mbochu ya yangage le embia koro akpekpe. Eke tafie wa ebo ke nwe hu. Eya mbu ge jibie fabe ke cha koro alo hu. Be Noa ya chagbai ge hu eyayi yanga wa ke chu mbochu ke bawa wo ebo ke nwe hu. Wa ngongomo ya fenyite bu Noa ya yi ya humu. Boya ngoge ya se drobie abebebo. Li. Mbembe picho enke choju pia zonwe. Mbochu yafo ya be Noa wo achechi bieshia mbiri. Noa yafo ka wo gekuro akbeyi. Nge Noa bombo vage wo je ewa Noa sera wo vuebo sera. Yakale kuro alohu. Boya mabawa wa enyenye nyihu kuro yiba bafowo bieshia he. Nge mbochu ya kuka ndo shi choju pia kajugbai hu mbochu pue chu. Aya ya wozo ma nyihu joyi. Nyihu chi bangurumbe pia mbochu ya voka miange mbiri wozo. Ebo ya kajugbai ke maminya ame kuro yimu ke betafie. Bo mbiri ya vafu behu Noa bombo wa etage ya betafie ke bo ya fenyi bo ponga mbochu. Li. Picho amanyi nye ma achu Abraham, Sarah wo Aze. Ebo jizo aya kajugba hu edeje Noa ya kpe pokewa ekri. Abraham ya ma nzocho edeje alohe. Ya manguna aya yi nete wa. Ya yi zole mbochu. Mbochu ya pate nchirele edeje Abraham ka ma kwe akpe. Abraham bombo vage Sarah ya me o jemu. Behu bo ya yi fenyi bate wo nchire mbochu ya pate wo bohu. Ya mami amohu. Abraham ya ma o shije wo wavozo. Nzocho jege alohe ya male Ismail. Nge ya ma iso nge kakwe wa arai. Nge hu ebo Abraham bombo Sarah ya beshimi mkpe hu. Boya bewa nwa ngunwa imbochu ya yadute hu. Boya chege le Aze. Mbochu ya panchre ke nga toto wo wambri Aze wo edejage. Li. Picho enke choju nye. Mose wo bobie mbochu. Edeje Aze ya fa magbaye kwe akbe boya ebele wa Israel. Mose ya ma edenwa Aze. Ya fenyite mbochu yi eyi ponga ge. Mbochu ya be dowo Mose ane. Akbe zoyi bre ya chiai woge. Ya nga Mose bobie ke mbonga wage. Mose ya shia ane wo bobie mbochu. Ibojwate afa mpeyi. Mbochu kate maminya la ezo bobiege. Li. Ticho je bobie haje. Bobie mbochu ya nga Mose he
so gbawa maminya ale tege kebe vibie mbochu gema bobie mbochu nyikenne nyizo nyiponga mbochu endende hu nzo baba tetembia mbochu amomu azoge mu tetembuka zere mbochu momu ngambu chu nzo nyihu chitu yi ashingo zo mbochu yatrave le bozo shiebo tete bangurumu tete chiva nguru amomu nuwa ngurumu tete chuze ajagawamu tete vimu tete ve bie wa azale gelema edriomu Lili. Picture jetando ekonga amake drobi abebe hu eyama ebomosi hu ngruleku bobie mbochu ngru alohun kinga adumbu amwe ekonga gele mbochu adumbu hu kefu avebre ngru alohun yaku bobie hu ate hu yayi sebenga wale eyama bu abebe keku bobie mbochu adumbu hu yama fie bu emanga eyanga nyike ekonga akpekpe eke yaju eke nga ya hu mbochu ya yate le eke chepwe nwage Yesu Kristo adenge miange ke ya ma ekonga alohun Lili. Picture ama jejupia ho yiya achungru eka ya banganyi boya yadute kegehu zizo ya kajubai boya chepwe ya o nchinda mbochu aju akpachu bre ngre zavo zo idrege ya male Mary ya ma nguva i Jose ya zete keba nchinda mbochu ya zawo Mary le mbochu veye sreobu akemba nwangunwa akebegele Yesu Mary ya bigele eke chantre wumi yi yama nzre zavo hu nchinda mbochu hu ya yasengagele fumwe mbochu kasha ebu kengru achacha yi boke mba hu boka yi begele ngru ajuo mbochu nchinda mbochu hu ya mangawa le drige wo Jose ndei izawogele Jose titisi kembu Mary be vawomu kebu amake gehu juwo vumwe mbochu ekemba ngunwa yi ake ngagedrele Yesu amale mpangawa nge Joseph yambu Mary be vage behu boya bokopo mu tetebe emba nwalohun Lili. Picture jejutara ebo boyamba Yesu hu ebo alohun afa akpe yanga bobiele wambri yase dondi boyi bre ekre boya mahu keboke fobo Mary bombo Jose yaju bodo Bethlehem ebo boya be Bethlehem hu bre ya me kebo bokana imu nge boya do na apubei nge nu bre Mary yamba Yesu yi che alohun chinda mbochu fonda bewa dho aya yi voke sebo mprai kieje alohun nchinda mbochu hu yazao bole nyaneo chwedri asoso amake wambri zenge bumbanga ne mpangawa ama Yesu ama masa hu ebo baba hu nchinda dho fabe ya fonda bewabo nu akaju endhohe gei nya juo gei ya dembochu wa aya yi vokese ya zawa odibole manyi done Bethlehem nyi dove
bu akutenu hu. Ebo boya vegbai Yesu Kristi hu boya yangawa bobie he mbri boya po kege hu. Mami nya aya po chwakia alohe ya safote wamo. Li. Picture Jejunye Chicha Yesu. Yesu ya beko preta Mary bombo Jose. Ebo ya ma jijeju pia hu Mary bombo Jose ya mbudo oge nge Jerusalem. Yayi ya kia kembochu wo choche bafo wo washie aya manu he. Yayi bapobo yayi bipolebo ebipomo. Boyi mbri ya safotemo ocho ayibie akpe yama kembochu hu. Ebo Yesu yama gbai ji gbangrubeje hu echawake mbonga wa kembochu. Ngongo wa ya fenyiwo mbonga ge boya kige. Wa endohe ya fenyite oge mu boya ngoge. Li. Picture jebe chuo. Yesu mbia bie akeke. Yesu ya mao ngere akpe aju mbochui. Eya imbia bie akeke fabe. Eya mbianga wa o debie bo. Eya mbia wa andon jujo vendabie. Eya ya kia o wa afubwaye bonganda. Eya boka vochu nyihu dhoi. Eya sewale eku dhoi. Ebo wa ya ve bie akeke ate ngongobo ya fenyi le Yesu juwo mbochu. Boya safotemo obie Yesu mbia boyi dale Yesu mao ngere ke tafie nyi mbri. Li. Picture ama jeju chambazo hu Yesu vedri. Yesu ya tobia chiche fabe. Ngongo wa ya ichika ege. Ya yi tafie ngongo wazo. Mbonga lebo ke mbochu. Yesu ya ke manga enete wo ke fo ya wo wa kokro bre mbochu. Be ya mamia mohu wa shie tambochu ya mbute Yesu apishe. Pushe bo kwati bawa ke fenyi le mangru ajuo mbochu. Bo ya ifenyi le bo kute bobie mbochu wo ke zale bo ma wo drobia bebe mu. Wa she ya yurupo Yesu cha nge bo ya chimbuge. Soje ya fuviage bo gbage. Bo ya voge efri ibo mbiawo chianga sei bo iviage. Sebe wane Yesu ya ma nwa mbochu. Ma wongre ke bako wa alohe be ya toti bo buzomu. Ya yibai le nge sepo mbochu. Li. Picture ama jeju choju pia hu mare bo keba Yesu. Soje ya keba Yesu nge to akbai bo mbiao angate. Ya chote nu tetebe ya fu. Ya ma ebon kapro hu nge bebo ya igbawa ite bobie mu pio abebe alon. Bo ya keba le wa drobia bebe zopia be wo Yesu. Be hu Yesu me ngru drobia bebe mu. Ya tote buge buzo abebe mu. Ya fenyi vezri kenyi nyima wa ato yi drobie abebe amale nyi kwanga fi ke drobia bebe nyi. Yesu ya ma ekonga ke ba drobia bebe wa mbri. Be ele male nyi pu le nyima wa drobia bebe. Woke yase drobia bebe nyi mbochu ke viwa ngani. Be ale fenyi masa Yesu Kristo akebe engamo. Li.
Picho jeju nyenye Yesu nga ninju efi. Wa pishe Yesu ya sele bwabake ige mbri be ya me amomu. Ebo Yesu ya fugba to akpa hu. Jege ya mboji kwege pumpei. Boya teke mwege wo mpe akpekpezo. Chipia kaju be egbe chisra hu. Yesu anga ninju efi. Wavozo ya do nu kwoyi. Kedo mbiabie boye to ebo boji boye ngura mohu. Boya ve bebo pembu jute mpe alo hu. Yi kwa Yesu mande numu. Mchinda zopia fobesha wabomo. Nu boye yanga bole Yesu ngai. Boza ale eme ngemu enga ninju yi. Endende Yesu nga ninju efi. Emangale Yesu mabawa mbochu endende. Yesu ma eivebie zenge ekape Satan bafo wofi ke bombri. Li. Picho jeju chonye Tomashi fenyi. Ebo Yesu yanga efi hu emangawa drige wo wage a embo bi woge he. Eyacha wobo ejibie wobo. Nguru chobo enzo bo ya ebere Tomashi ya me wobo mu. Engole fenyi le Yesu nganda imu. Ezale balebengeve kuyabo kegba ige wo nilo he. Nge dupoge nke fenyi emu. Chitu kaju nzo Yesu ya mangawa ndadrige. Ebo Tomashi manu lebe akeve nge picho ate hun. Tomashi ya ke endoi ju Yesu ezale masa nge wo mbochu nge. Tomashi ya mande wo kwetemu. Yesu azale afenyi ke avenge hun. Atotoma wo bo ave ngemu bebo fenyi emi. Li. Picho ama bangru hu. Yesu ninju akpachu. Ebo be Yesu yanga ninju efi hu. Ya manga drige wo ngongo wa. Bo ya ivege hu nge balo hu bo yile ya futemu. Ebo chi shiwapia ya kajuba hu nge ebo Yesu ya ningo akpachu. Egbaju iwo chuo ya ke to hu. Yesu ya zale dotone wa fenyi wo mi kakwe emiange mbri. Mbonga bokete bobie mbri ngate wo he. Be wa ekokroge ya teve be Yesu ya ninju zawa embui nge hu nchenda mbochu pia. Ya fosha wa bonu. Boya yanga wa ekokro Yesu hele. Ka ya se yai chuzo beneve ninju te hu. Yesu ma mbronga akpachui. Eyi tobwate bre ke wa chikage he. Ake fenyi ke chike masa Yesu yi. Ake tebwate driwo ke fie ge ebo eke yase hu. Li. Picho bang be pia to apa ama hu. Nge Yesu ya fu to apa kige. Yesu ya fu kimbuju wa drobie abebe evedriboi. Yesu ya topo drobie abebe mu. To apa lese benganyi. Le Yesu ya fuke mbuju drobie abebe enyi umbochu. Yesu ya ma akiakia meo drobie abebe mu. Ya ma ekonga kenyi. Ebo nyike fenyi o Yesu hu nyi yasi drobie abebe nyi mbochu ke viwanga nyi. Yesu mbianyi jie mbochu. Picho akike he ke tafie nyi yibu ambia ngru.
ma ngru echuo masa Yesu hụ. Lilililili. Picho egbangru jupiang pe hepia. Yesu ya mbonga ke pio miange eka bapo mu. Maminya chate shoge e pio angangai. Ama pio dria bebe ni ya fiewo sokuni adahun. Pio baba hon dote ndu mbochui bremiange eka bapo mu ama pachu. Yesu zale ni yase chipio e baba atehun. Ayibe aveto akpa nge picho be ete pio boyi ngakai pio ama baba hun. Ni ka pio atehun ebo ni yase edrobia bebe ni fenyi le Yesu ya fu to akpa kenyi hun. Wafa be mele bo yase edrobia bebe boyi mu. Pio dote akpachu hun ma baba ba wo be chikenate epio anganga adote epio hun. Ipio ko akechi yinge ayanga mbochu mbronge. Zaogele masa mbochu. Ama wongre ama wewa be mbowo le ama ngru dria bebe. Mfenyile Yesu fu to akpai kekpa kedre abebe nyinge. Ndanga omwe viwangange. Vochange ambiange mma nwao nkale nchipio Yesu nke sifo bu akpachu ebo nka afuhu isoko masa. Lilililili. Picho egbangru jutra hun jembochu. Nge picho ati hun akeve Yesu eisofie kawo wa ekre wa imbri. Makwewo vomwecha boya fenyi woge ngre bo mai jembochu. Pochinate epio e baba adote akpachu hun. Jembochu mabe wa epreta akpe zoi. Boyi bebo ma wo esere amomu wa vi amomu wa to wa tomomo amomu wa epopo. Boma wa nwa wa vo wo yatra boyi mbri bukobaye wo masa Yesu. Lilililili. Picho gbangbi nye mbanda. Ebo Yesu ya mange miange hun cho chicha chodri mbochu do dregele Nikodemo. Ebo che doi e ya do bipo Yesu e bipo mo. Yesu ya yase ngage cho bu akeke ate hun. Yesu ya zale maminya ama ave preta mbochu. Boke mbandage. Nyiyi kawa epreta shenyi ebobo mba nyihu. Nyiyi ka preta mbochu ebobo mbanda nyi enke pia hu. Enka pro hu ma ebo bombao ngru hu. Mbanda enke pia ma ebo bombao ovomwe mbochu. Pio vomwe mbochu hu akaka mbochu yinganyi shigbagba epokure ema shigbagba enke Yesu. Nyi be nyimawa aki Yesu hu. Nyimawa epokure wa enke mbochu. Lilililili. Picho egbangru bechuo hun bumo mbochu yasha. Eya ma ebo Yesu ya ninjute akpachu mu hun. Eya yadute ke pwenga wa choge vomwe mbochu. Eya gbechi je be eya ya sengo akpachu hun. Wa choge ya boko mate brenzo mbri. Be nake venga picho ate hun. Ebo baba mo hun. Ndezo ya iju bevo chu akpe. Biezo be nrepiu ya foshia ese wa cho Yesu hembri. Vomwe mbochu ya sha
pongwe bombri lebe Yesu ya yadute hu wa akaju kakwe enzohe ya male nga Jerusalem chualo hu wa cho Yesu he ya bengre ke ya chawo bo vuma chaboi boya yanga bo ke bie acheche imbochu tohe wa to shitra ya fenyi Yesu chualo zang hu vuma mbochu ishi wa mbri achikete Yesu pio ndendeng vuma mbochu ngate nyingre kedri Yesu ke yanga wa enzo kenyi li picho gbanguru ju chambazo sembudo achachayi benguru le fenyi Yesu hu ma benguru atenge picho yi eyi se nyihu nkufi eyi kpa eyi ku emeo chacha eke mangage nyopiomu ebo nyi po pushie Yesu hu nyima wa benguru eyi se pio yiyira nui eyi be eve bre eidoi eyi be ku mami ebo pio bete humu Yesu zale nmi chacha miange ngrule chi nge eke se enkufi mu engayi vomu mbochu keke vekete wo wa afenyite epio geyi mbri li picho egbon nguru eju chuoju pia nguru epokwere maminya achi Yesu Kristo manguru epokwere ekale epobu vomu mbochu zahu eyi tombochu esoko le vewangai ge zrobie abebe ge engai ge mianga epokwere ekate le etobuzo eke bembochu shiemu lebe nguru afenyi Yesu yi eyichi vanguru wonuanguru mu eyigbe ngemu eyivi mu eyizombochu ama amomu biezo mu vomwembochu yinga nguru afenyi hungere ke yase ebie abebe keto bie aseso li picho gbanguru eju enyenye preta wa afenyite ebo wa eta yichika Yesu hu ngunwa yinete wo vage wuva yizo nwage nge bu stragada mbochu yimbonga nwa wo va yitreke ketafie dribo bo yimbonga jebo ke nete wo mbochu make pobu stragada ge yiyahu preta eyizo mbochu hu yisofie bo yito chuo abreyi li picho gbangbe chorinye newo wa apisheo Yesu yambonga wa chuogele bo newo wa apishebo nyi nele o wa apishenyi Yesu ya yanga bo achukia ke ngunwa ayayi sedo sho piompo wa evia bege bo bangage nge bwawa ngunwa dho ayaju ekere dho yayi doli pio alohun ngunwa hu bo ya ba hu ya kunate eke wo bia ya kike bia ge alohe embupoge kokoge edo ge nge ta bre eyi vokege nge eya ba ngru ayayi voke ta alohun le hu ke voke ngru atun tetebe eke posopo Yesu yazale nyine wowa nyitafe maminya akatele nyitafe ge hu mami wa enzo ame ovepobe amomu
chụọdịrị mbọchụ bove. Lilililili. Picho igbangugbe jehu ngru a kwakape huma Yesu. Wama picho ati mbocho alaya bo. Boya izo yo sata behum brenga hu po chikate Yesu yi. Wa kokro Yesu me wa zo voa bebe mu. Ni me ke se gewo ke zo gemu. Masa mangru akwakape sata. Wa afenite he ma ke te bien bri e kembia bo chike sata wo voa bebe mu Yesu ke te ke fienyi e bo nyi ke bige hu lililili picho e bangrugbe jeju nzo hu ka ju voa bebe ngunazo ya ma i voa bebe ya ma egei bawa Ndrabiewo nchra bo yayi baka koge muke voa bebe ayama ege he ya kwate bawa Yesu ya ka voa bebe he ke ju ngunahu ge ya to amo ngunahu ya ju bawa engre evra bebe alon ya do yanga jegembri bu Yesu to oge hu Yesu ya foju ngongo wa evrai Sata wovo abebe ya izo balege. Amachongru afenite ivo abebe ma egeyi. Sebe shiwale amangru mbochu. Sata mate wo bre shiwo imu. Ngokage ayanga masa Yesu akwaka pehun le ekatawa evra bebe aloha. Bowa afenite he bo sofi wo bu abre. Sata ke toko wo buzo ebo ale izo Yesu mu. Ke ngrege ke fokashi wo bu. Lilililili. Picho e bangrugbe jeju pian embove mo. Sata itre ke mbove je mbochu. E kale bo poete pio masa Yesu. Sata ke kale le embove wa a fenite wo bie. Be kobo ase taba chwa akwakwa wo bie abre ekale ni fenile biate he kembia ni mao enete be sata mangru zechu eyi kale ejekani le ni pimbochuche bombochu le etafio ke tejaka ebo mbove moi popushe e masa Yesu yi achikage kwa lililili Picho gbangbeje bethara. Benyile to drobe abebe. Nge ekembia be ngru afenyite wo mbochu le to drobe abebe. Yesu ya yanga bo achukia ate hu. Nwacho thodo ya pwete jebo edo jedo pio mpo. Eya mbia ngongo bie abebe. Eya to drobie api le eyai na vuwa. Ndanda hu eyi jingibe kobo sowe. Be hu mbo akuku yaka bo. Eya ma mbro ngru etere umbo. Nge eya sebe wale etote drobie abebe umbochu wo sowe. Endende eya sebie bawa kebu eya yi tohu. Eya ya se do be sowe. Sowe ya neoge ale tote drobie abebe mu. Wo enemo api eya fienda nwasho tohu kokro. Evewa ngage drobie abebe gimbri. Be nyile to drobie abebe endende nyisebe ge dro abebe alohe nyidot yase mbochu ge vewa nga nyi drobie abebe nyi. Mbochu ge fienda nyi be ngunwa amange achukia ate hu. Yesu yazale enemo
yima akpachu ke ngru ndo ayase edrobie abebe gị hụ. Lilililili. Picho gbangrugbe jeju nye dokpedri. Nge wa fenyi tewo mbochu ibebo to ebo bo doi bo sofie mboyo mbochu nkapro bo ma o fenyi egei lege mbochu kwa tikembianga bo geto guhu asote bahu mbochu ma o ngre kembianga ngruei ikpe hu bele kate mbochu newonyi eyi vokenyi mami nge alebenyi yeso yi mafo onyi kenyi nga atoto eke na fienyi ebo dokpedri yi. Lilililili. Picho gbangbe jebe chụọ fi. Nyike ve picho atehun be wayi ji wa afụgba ihe. Lebe fenyi boya mahu. Chuzo ndo hu nyimbri ka afụ. Be hu nge eka manda. Kia mbochu Bible idale ebo ngru afenyitewo mbochu. Fuhu evrage idoma o masa yeso ave akpachu. Wa epreta o je ngru afutewu o mbochu nyihu picho. Pushiebo bete behu eya bekapete mu. Nyi teteyi seke fumu mbochu neo nyi embuju nyi edrobie abebe o vedri eke gbapo muhu wa afenyite o mbochu hu me o yatote ke shigbagba nguru o mbochu mu. Bible idale bu keto bre vedri eke gbapo hu breko akedo ebo akafu hu. Lilililili. Picho egbangrugbe jeju chamazo vikpo Kristo. Bia ama kponye ma o choge. Njijo make vebie, chwa make pobie. Mwe make chiawo bieji. Bia ekponye ito chwo abre. Ebo awenzo le ikpe. Wobe eleyi bete bia. Bombrike po bebe. Mbochu ya zale wa afenyite he ma awe vekbonzo. Boibe le choshi hu. Masa Yesu ama nguse vekbo alohu. Mbochu mao chwoke wa afenyite he ke yito. Benyi ke ve ngehu. Kunga wa nyajwo mbonga wa nga tafie tachai tafie wa enzo he. Bengru afenyite le tote nkwe edrigemu pocho shimbri ke vedri. Wa afenyite he keto bale chwo abri ke zombochu o ke tafie wa enzo he kpe. Lilililili. Picho egbangrugbe jeju choju pia hu boko ke zombochu. Wa afenyite yi boko abre ebombri ke zombochu. Bobo yi boko hu bombo wa bie nyihu trakada mbochu yi. Bo yi sofie mbochu bo kpiade ge joy. Bo yi ya ke ekonga ke tochwo mbochu. Yesu ya yang ate wa ekokroge yi ke sebe shi wo fige. Picho ate hu ake ve hu wa afenyite be bo yi va bie abre. Chikpo bo yi ji hu yi sebe nga bo ke vekpo Yesu. Ebo ya fu to akpa hu. Bebo yi va abre hu bo yi sebe nga ke trage ayakwe ke foju bo dria bebe. Esole nyi kpe gboko nyi sebe fi Yesu. Chopio ate hu tete be ekaya. Lilililili.
Picture Ebangbe Jeju Ninye Yesu ka yase ya. Chuzo masa Yesu ka yase ju akpachu eyang jo lebe eya yati hu. Eka afoni mo epo wa yitemu wa afinite afubahe ka nganinju koi boyi kebege. Wa eya ivebiehe ka boko bo abri boka be masa Yesu chido. Boka mao ge akpachu ke bombri. Wa afinite muhe ka ba kokroi. Boka vedri bu mbochu ebo eka babuhu. Ni yite ebo Yesu ka yase yahumu. Be ni ke tepo adrini kege ebo mbri. Ake kale abe masa Yesu be ele yase yahun. Li. Picture Bangbe jebe chorinye va vroto. To ama ave picture ate hun mao va fabe. Ebo nyide kina e Yesu vumo mbochu ito chuo enyike va to. Bible e yanganyi le vroto e di vumo mbochu. Ma enete pushie aviavia e tha awe pushie asopre endende. Ngru e bekekpo hu ngru eledo dige hu. Yesu dale mmi amato ne ama anyeto. Benele shi emi nke shi le ene. Nege va fabe. Anyeto afufu yive vamu. Boke chibege mo bo pochege. Yesu katele wa chwoge va fabe. Ate hun idhumbochu. Eyi tafi le wa endohe. Li. Picture bangrumbe pia yanga wazo. Yesu hazawo wa kokroge ile bodo yanga wazo kege. Mami nyale fenyi woge ege ju ezri abebe wo vedri eka agbapomu. Alimangru afenyi te oge vele atafi wazo bopo cha chuedri asoso ate hun. Vomwembo chuke nga wongere keshi ake yi ke to ke yachage. To chwo wo picho ate he ke yanga wazo bie ambo te he. Nge pio ate hun wa fabe ke ya yi endendege mbochu wo nkpanga nyi masa Yesu Kristo.